Alright, tingokulandani nonse mama uno monga tinalonjeza last week tikupanga ndithu mpingo wa Philadelphia. Now zimene titapange study panopa ndi zinsinsi zimene Mulungu anayika mu mawu ake. Okay, so muonanso tikamapanga study mpingo umene wa Philadelphia kunena kuti ndi mpingo wapaderadera andi pali zifukwa zimene tinawudumphira. So taona ndithu mipingo isanu ndi iwiri koma papa tifuna tipange focus pa mpingo wa Philadelphia umene unalibe chounguza china ichonse. Pali mpingo wa Philadelphia ndo ndi mpingo wa Smyrna umene sunapeze ile vuto nalilonse koma ife tipanga focus kwambiri pa mpingo wachani wa Philadelphia. So tipemphere kuti tiyambe sikimaso tipemphere. Ambuye ukoma mtima tikuthokoza Fatima pempha athu onse mmawamva imwe mwatiyendesa kusafikira pano. Pempha ati ndaliso meneyo ukhale ndi onse amene akumva mawuwa ndi daliso meneyo wakhala chifupifupi ndi anthu anu zina Yesu Khristu yamphera. Amen. Alright, so ndipange share presentation kuti tiyambepo. Alright, okay, so lero tikuona za mpingo wa ku Philadelphia. Think ningo zinanga penye. Alright, so takhala ndithu tikuona mipingo isanu ndi iwiri, right? So takhala tikuyenda, so tinayamba ndithu ku Efeso, right? Tinayamba ndithu ku Patimo ndipo ayilandana yapa. So Yohana amalemba makalata ku mipingo isanu ndi iwiri. Naona zimene akamba ku Efeso, ku Smyrna, ku Pergamo, ku Sesereka, ku Thyatira, Sardis, nemwe adala ndidumpha Philadelphia ndikafika ku Laodicea. Panofa ndimalizise ndi mpingo womaliza wa ku Philadelphia. Okay, right, so tikaona papa wiki na iliyonse takhala ndithu tikuona chinthu chimene ichi pa chapter 1 verse 19 akuti chifukwa chake lembera zimene unaziona ndi zimene zilipo ndi zimene zidzaoneka mtsogolomo. So Yohana anawuzidwa Yohana ulembe zimene waziona, right? So Yohana anaona ndithu Yesu akuyenda pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri. So akumuza ulembe zimene waziona ndi zimene zidzaoneka kuti mtsogolo. So zinthu zinayiza pompo inde mipingo isanu ndi iwiri inalipodi ku Asia Minor. Koma tikazukuta bwino mwene zona mipingo imene ikuyimira mpingo wa Mulungu mpaka mapeta anthawi, right? Ndipo tazama ndithu kuvesa mpingo wa Mulungu na nthoso za zidanizi mwake, right? Pa verse 20 tatiwenge nkoni pa verse 20. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndizoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Yes, so akumuona Yesu akuyenda pakati pa nyali zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri 1 2 mpaka 7, right? Ndi m'manja mwake mwa Yesu muli nyenyezi zisanu ndi zingati ndi ziwiri. So akuti nyenyezi zikuyimira angelo kapena azitumiki amene atumidwa kuti mipingo isanu ndi iwiri, right? So angelo amene asizotenda angelo akumwamba koma angelo ndi mawu amene amangothana zati otumidwa, messenger, right? So ino ndi ine tiona no ndife angelo ngati Mulungu atituma kuti tikapereke uthenga wake kwa anthu ake, right? So mauthenga akamabwera mabwera mwachindunji Yesu amafotokoza chimene iye ali solution. Amaonesa vuto akumpingoko ndikuonesa so iye ngati solution. So lero tikuona ku Philadelphia. So kwa masabata 7 ndimamba ndikupanga kufotokoza mpingo ndi chani kena kuzaona mpingo umodzi. Koma kwa lero tifati mpingo umene ndofunika kwambiri sindimanga zimenezo. Tingozukuta chokhacho kuti mpingo ndi chani. So one ndiyamba kudusa ma verse ndiona history ngamene alangira ndikudusa ma verse osa amene amakamba za Philadelphia. Kenako tipanga no study ino mapaderadera kuti zoyikika za ku Philadelphia zikwanisida bwanji. Next week tikhala tikupitiriza kunawo tuno ichi chabwino tachiona komano choyikikacho chizakhala motani, right? So koma sabata mwina 3 or 4 tikhala tikuzukuta makamaka kuti Philadelphia kuti atheke akhazikika motani. So ndikupempha ati next week chonde tikhaye limodzi. Alright, so tikamakamba za Philadelphia
anali ndithu 28 miles, which is close to ndeti muna 38 28 ndeti bwana, almost 50 chakuti kilometers, right, kuchokera ku Sadi. So Philadelphia mzinda amenewo unakhazikitsa mu 150 BC ndi Atlas the second, right. So anthu panali ndithu ubale waukulu, right, pakati pa Atlas ni mbale wake Ammias, right. Ndi ife atino ubale unali wokoma kwambiri, anawutcha ubale kuti Philadelphus, right. So Philadelphus imayimira tino chikondi cha pa abale monga amene timaziwira, right. So Decapolis unali mzinda umodzi mwa mizinda 10 ya pa flat land, right, unali mmodzi wa mizinda 10, right. So tikamakamba za Philadelphia umatchedwanso kuti Athens wang'ono. So tikamakamba za Athens inali ngati mzinda umodzi wa mu Greece, okay. So ku Greece kunali ndithu mizinda ambiri, so mmodzi mwayo Philadelphia imatchedwa kuti Little Athens, kuti no Athens wang'ono, right. Chifukwa unali ndi ma buildings ngati mene tikuwaonera kuti ngakhale analipo zaka 2000 zapitazo koma alipobe mpaka lero, right. So tikaona ndithu mamangidwe ake aku Philadelphia ndithu anamanga monena kuti even anthu akuti afuna akagonjeseko zimakhala zowatani zowavuta, koma ma-Turks, right, ma-Turks anakwanisa kugwesa ndithu after zaka 11 kuzungulira mzinda wa Philadelphia mu zaka za 390 AD, right, after atauzinga mzindawo zaka 11. So titaona ndithu mene anamangira ma buildings yawo alipo mpaka lero, right, mamangidwe aku Philadelphia sana amasewerera, right. So tikaona angakhale panopa mzinda wa Philadelphia ulipobe mpaka lero, right. So right, so Philadelphia panopa anawutcha panopa ukapitapo ku Asia Minor kumene kuli kuteke, anawutcha zina kuti Alexander, right. Alexander imangothandiza tano mzinda wa Mulungu kapena mzinda wofira, right. So kumene koko panopa kumakhala anthu 40,000, kuma Khristu ali kukoma ndi ochepa kwambiri, right. So ndithu mzinda umene unafunika kwambiri fatino kunali mapiri kumene koko, so umakhala ngati chotchinga, right. So umachinga kuti anthu pamene akufuna afike kumapiri umakhala ngati chotchinga, right. So kuti anthu asafike kuma highlands inako. So mpingo wa ku Philadelphia, right, anawumasulira ngati tuno amene akusunga maki kapena zifungulo, right, kuonesa lano pali ndithu ulamuliro wa ziseko zimene zasekuka ndi ziseko zimene zatani zatsegulira. Sinza lano pali chiseko cha uzimu chimene chinasegulira ku mpingo wa ku Philadelphia, right. Komano ndithu kunachitika Mariani chivomerezi cha mu AD 17, right, chimene makisani mzinda utani ukhale level, right. Koma angakhale yonjo tiona natu pali zipilala zitatu zimene zimayima mpaka lero, ichi 1 pilala layamba iyi, pilala lachiwiri, pilala lachitatu. Isinza tino ndithu mzindawo unayimadi, right, fatu unayikika bwino. So tifuna tikambeza mpingo wa ku Philadelphia. So I was very excited kuti tifike apapa, koma monga nanenera kuti no siphunziro lomaliza pa nkhani ya Philadelphia, tikhala tikuzukuta ndithu Philadelphia mpaka ma week atatu ngati asali 4, right. So tatilengera pamenepo chilumbu chapter 3. Ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Philadelphia anapemba izi, ananena iye amene anali woyera, iye amene anali woona, iye wakukhala nacho chifungulo cha Davide, iye wotsegula ndipo palibe wina atseka, iye wotseka ndipo palibe wina atsegula. Verse 8. Ndidziwa ntchito zako, taona ndapatsa pamaso pako khomo lotseguka limene munthu sakhoza kutsekapo, kuti uli nayo mphamvu pang'ono, ndipo unasunga mawu anga kusakana dzina lako. So akuti akukamba za kumpingo wa Philadelphia. So Yohane atakuona chiseko, okay, chosegula,
right? So akuti kwa angelo aku Philadelphia, right, akuti Yesu akuzionesa yekha ngati otani woona nokhala na chifungo cha ndani cha David, ali Yesu amene atha kusegula chiseko ndipo palibe amene angatani angaseke, akaseka chiseko palibe angatani angatsegule. So tiona nawo kuti no tikamakamba za chiseko tiona kuti chiseko ndi malo amene munthu umalowerapo, right, meaning to say kupita ku Philadelphia pali experience imene anthu a Mulungu afika alowemo imene sinatani sinakhalepo, right. So tikamona uthenga amene unafika kwa mpingo wa ku Philadelphia ndi uthenga amene uli wokoma kwambiri kuposa uthenga amene unapita kwa mipingo yonse, right. So akuti angakhale zili choncho pa ku Philadelphia kagulu kakang'ono kamene kanakhalabe kolunjika pa mawu a Mulungu ati sikanakane zina ndani la Mulungu. So mpingo amene wa Philadelphia uthenga amene ukubwera ukuonesa ndithu kusinthika kumene ifani mpingo amene ukubwera after Sade, mpingo wa ku Sade, right. So ukuonesa kusinthika kumene kukubwerako after kusade atawuzati tinakufa, right, moyo ukubwera kudzera mu mpingo wa Philadelphia kusonyeza tino ni missionaries amene akugwira ntchito. So tikaona mipingo iwiri imene sinakabedepo cholakwa kapena chovuta china iliyonse, mipingo imene inalibe chowiringula ndi mpingo wa ku Smyrna ndi Philadelphia, imene imayima ngati mipingo iwiri imene inalibe chizuzulo, right, choka kwa ndani kwa Yesu, right. So tikamakamba za Philadelphia ikuyimira akhristu amene alongosola zolakwa zawo, avomereza ndipo abwera kwa Khristu ndipo akugwira naye ntchito ndipo alapa machimo awo. Ni mpingo amene wasinthidwa, right. Sizoti ni mpingo wokuti anthu angokumana koma ndi anthu amene akukumana kuzapembedza, kuzalandira machiritso awo ndi chiyembekezo mwa ndani mwa Khristu, right. So tiona nawo tino vuto lalikulu limene tinaona ndiona kuti mipingo yambiri chimene chinavuta ndi denominationalism, kukhazikika kwa membership mu church osati kukhazikika kwa membership mwa Khristu, right. So mpingo amene Yesu ndamene ali paphata pa iwo kapena kuti no ndi amene iwo akumfuna. So tikamakamba za khomo, ineyo mukamamanga nyumba chiseko chimakhala chakuti mulowemo, right. So kwa Khristu onse amene anakhalapo ndi kwa mpingo umodzi, right, umene uli Philadelphia, amene pali ndithu khomo kapena kuti pali njira yokuti pakakhale experience yapadera makamaka kwa amene adafikire pa ku Philadelphia. So tikazukuta bwino mwe tona tino Yesu ndiye khomo, pa Yesu anakamba kuti ndine khomo. So pali khomo ndithu limene likuyimbira Yesu, right. So anthu a Mulungu makamaka kumapita nthawi akufunika adzere mwa Yesu mwapaderadera, right. So ndithu mpingo umene ukuyimira ndithu chisanzo kapena pangano la mphamvu la chikhulupiriro chimene silingatani sichimasunthika makamaka chikakhazikika ndi kupeza chiyambi yake mwa ndani mwa Yesu Khristu. Okay, Chimoso 3 verse 9 tiwerengereni. Taona ndikupatsa ena otuluka sunagoge wa Satana. Yambesi. Taona ndikupatsa ena otuluka sunagoge wa Satana akudzinenera okha ali Ayuda. Asankha Ayuda komanso anama. Taona ndizawadzetsa alambire pa mapazi ako, nazindikire kuti ine ndakukonda. Yeah, so ku Philadelphia ako kukubwera uthenga umenewu, right. Tikaona muno bwino kamvekesedwe kake kafunika khale komveka. Aroma chapter 2 verse 28 mpaka 29 timanena kuti no muchivumbuluso chinese chimene chinakambira muchivumbuluso chimakhala ngati chithunzithunzi cha zinthu zimene zinali ku pangano chakale, right. So titi vesese tikufunika ndithu tikaona ku pangano chakale kuti no zinthu magriso ntchito motani, kenako tipite no ku pangano chatsopano kuti tikamvesese kuti no chithunzithunzi chili chani. So apa akamba za Ayuda amene anthu amene amazitchati ndi Ayuda koma asali chani Ayuda. Tikasukuta muno bwino Roma chapter 2 verse 28-29
Paulo anakamba tino muyuda weniweni si amene ali wakunja amene anabadwa ngati mina, koma ndiye amene ali kuyuda mkati mwa mtima mwake, mwachitani ndi munthu amene ali ndi Khristu Yesu, right? So kunali ndithu tikudziwa tino akhristu ambiri nene Khristu, right? Panopa ndizosavuta umafunsa kumapemphera mpingo wanji munthu akuti mukuona. So apapa tipeza nayo kuti no anthu ambiri angotchula dzina la Khristu koma asali chani akhristu kapena asali ayuda enieni mwa Khristu. So mapita nthawi chipembedzo chaboza chikhala chikukula. So ndithu akhristu aku Philadelphia azindikira akhala ndi chidziwitso no ichi ndi bodza ichi si chiyuda ichi kapena ichi si chikhristu chenicheni mwa si chikhristu yayi, right? So tiona nawo tino pakhala ndithu kulekana kwakukulu kumene kunachitika. So next week ndikhala ndikufotokoza mapaderadera kuti kulekana kuchitika motani. Okay, for 4 weeks tikhala tikungozukuta kuti Philadelphia achitika motani, right? So tiona nawo tino akuti akhristu amene ali aboza azazindikira, right? Ndipo azabwera pamaso pa anthu amene ali di a Mulungu ndikuzindikira ano Mulungu adayendani ndi awa. Icho chimene akuchifotokoza kuti ayuda aboza azabwera kuzalambira mapazi pano. So sizokuti ino pazachita kukhala anthu abwera kuzalambira mapazi a munthu chifukwa tino tizati munthu safunika alambirire, koma nkhani ndiyena kuti no pakazakhala kulekana Khristu aboza azazindikira ndikudziwa kuti no Mulungu adali pakati pa ndani pa Khristu aku Philadelphia, ndipo kuzindikira kumekoko ndi kumene akuonesa ngati azabwera kuzapembedza mapazi pano. So ichi kuzindikira kumene kuzachitika kukuonesera kuti no pali ndithu kusinthika mwa chikhulupiriro kwa anthu amene akusatira ndani akusatira Khristu. Okay, so tiyerengeni Chivumbulutso 3:10 aliba. Because thou hast kept the word of my patience, I also will keep thee. Sorry. Ndikirize. Basi pompo nalakwisa papa ndimafuna ndikepo vesi ajiyo sinaikepo. Okay. Okay, ningowerenga njira yafale nthanda yadu. So Chivumbulutso 3:10 amanena kuti popeza unasunga mawu a chipiliro changa, inenso ndidzakusunga kukulandisa mu nthawi yakuyesedwa ikudza pa dziko lonse lapansi kudzayesa iwo akukhala pa dziko. Mwaona pamenepe? Mwaona pamenepe? Ndiwerengaso. Popeza unasunga mawu a chipiliro changa, inenso ndidzakusunga kukulandisa mu nthawi yakuyesedwa ikudza pa dziko lonse lapansi kudzayesa iwo akukhala pa dziko. So tikamaona kamba za mpingo wa Philadelphia ndi mpingo wa mapeto. Chifukwa kuti anthu amene ali mu Philadelphia akuzasungidwa mu nthawi yachisautso. Okay, akuzasungidwa mu nthawi yachani yachisautso. Okay, so ningo yankha china yake apapa. Muchizungu pali mawu ena ake osangalatsa, right? Mawu kuti from our, I'll keep you from mawu from our, right? Akutanthauza ngati no chisautso chikabwera akhristu azasungidwa kuchoka mu chisautsocho. Komano tikaona mu Strong's, tikaona original Greek, right? Amakamba out of kapena through kapena during. Okay, so tikaona even context ya mene zikubwerera mu chicho amene afotokozera no popeza unasunga mawu a chipiliro changa, inenso ndidzakusunga kukulandisa mu nthawi yakuyesedwa. So ndi Mulungu yekha amene chisautso chimene chikudzachi akhristu a mu Philadelphia apirira mpaka kumapeto. So Philadelphia ni mpingo wa anthu akumapeto. Mafuna ngosindikiza yonse. So tikamakamba za pa Pentecost mafuna ngosindikiza ichi. Pa Pentecost chiseko chinasegulidwa. Tawerengeni pa Machitidwe 14:27 ile pasipo mpa. Muterenge amene apa. Machitidwe 14:27 tawerengeni. Amene anafika anasonkhanitsa mpingo anabweretsanso zomwe Mulungu anachita nawo, kuti anatsegulira amitundu pa khomo la chikhulupiriro. Yeah, so apapa tikuona nayo kuti no
pa Pentecost khomo linasegulidwa, right? Paja tinaona Yesu ndi khomo, so Yesu atakwera kupita kumwamba, Chiyuda ndi system yake yonse inasiya kugwira ntchito ife tino chokhazikikacho chimene Chiyuda chimalodzera chabwera ndiye Khristu Yesu, right? So pa Pentecost Chiyuda chinakhala kuti chiyikide pambali cholinga kuti khomo loti tikafikire kwa Mulungu linatseguka lina, khomo ndiye ndani? Yesu Khristu. So tikamaona pa Pentecost khomo la chikhulupiriro linasegulidwa kwa ifeso amitundu kuti titha kufika straight kwa Mulungu opanda kudzera mu chisisimu cha malamulo a Chiyuda, right? So tonatono pa Pentecost khomo la chikhulupiriro linadza ndipo Yesu anabwera ngati nkhosa yathu kuti tikapezenso kubadwanso kwatsopano mwa Iye ndi kulandiranso mphatso, right? So tikamaonanso kumapita nthawi, right, palinso chitseko china, right, chimene chikukambidwa za tsiku la chitetezero. So tikamakamba za tsiku la chitetezero ndikuonesana pano ona kuti no Day of Atonement, tikamakamba za Day of Atonement mu Leviticus chapter 16 imachitika tsiku limodzi. Okay, the Day of Atonement. Mapita nthawi, Day of Atonement ichitika so pakamozi in the sense now kuti no mu tsiku la chitetezero tchimo lonse limafunika litani lichotsedwe pakati pa anthu, right? So pa tsiku la chitetezero imene ili nkuza anthu a Mulungu afunika asindikizidwe pachani pa mphumi pawo. Anthu a Mulungu afunika afike pa experience inosangalatsa chimweso chifukwa tino Mulungu achita chinthuchi chonena kuti akhristu amene alekhale moyo nthawi imeneyi machimo awo onse, memory zokhumba zonse zonyansa zikhati zafufutidwa, memory yonse yawo ya machimo ambuyo yachotsedwa. Mwanjira ina pamene popo anthu asangatani sanga chimwesa asindikizidwa ngakhale pachani pa mphumi ndi mzimu wa Mulungu. Ndeta ndikhalira Mulungu 100% mujani mu mphumi mwawonso. Okay, osati mu mzimu chabe before mwana kabadwa mwasobano mabadwa mwasobano mwa mzimu koma malinga athu amakhala kale. So mafuna zipemphera kuwerenga mawu kusokezana ndi mzimu kuti no malinga athu atsopano atani tizikula mu moyo umene talandira, koma papa angakhale mu malingaliro 100%. So chimenecho ndi chiseko chimene chili chosegulidwa kwa anthu akuti aku Philadelphia, right? So chimenecho chimene chitamangisa anthu aku Philadelphia aduse mu chisaso chomaliza. So tikamaona bwinobwino tiona nawo kuti no chikondi chimene mpingo wa Ephesus unainawo, tinaona kuti Ephesus ina mpingo wa ma-apostles umene anagwira ntchito kwambifika pa choti nikuigwira ntchito yotumikira mpaka kumuyiwalanso Yesu, right? Chikondi chimene chijacho chimene chinalipo ku Ephesus chikhalanso pa Philadelphia. Chikondi chibwereranso chifukwa chani Philadelphia machida kuti mpingo wa chikondi cha abale. Tikawerenga Yohane chapter 13 sinayikemo mwanengo yowerenga tingoyowerenga Yohane chapter 13 Yohane 13 verse 34 akuti ndikupasani lamulo latsopano kuti mukangondana wina ndi nzake monga ndakonda inu kuti inunso mukangondana wina ndi nzake. So tikawerenga verse imeneyi akuna kuti basa lamulo latsopano. So anthu amati iya si lamulo latsopano Deuteronomy 6:5 amati uzikonda Mulungu ndi mphamvu yako yonse etc. Leviticus 19:18 makamba ati uzikonda m'bale wako monga uzikonda wekha, koma aya makusani ine lamulo latsopano achiti Yesu akamba ati lamulo latsopano, right? Ati muzikondana ndi nzake monga ine ndakukondani inu, meaning reference point zimphamvu zathu zonse ndikukhala ndi mzimu wake kuti ife tikakonde Mulungu ngati Khristu anatikonda. So this one ndi the church of brotherly love, right? Tikuona verse 35 autero maichi adzazindikira nonse kuti muli akuphunziranga ngati muli nacho chikondi wina ndi nzake. So mpingo wa Philadelphia, right? Chikondi chinayi chimene chizaonesera kuti Mulungu ndi otani, right? So chikondi chimene ndi chimene Mulungu akufuna chikhazikise pakati pa anthu ake. So tiona kuti mpingo wa Philadelphia ni mpingo omalizira pa dziko lapansi pano. Anthu amene adadutse mu chisautso chosiriza azipeza okha kuti no nda mpingo kuti umenewo. So chikondi chimene chichi pamene Mulungu akusasindikiza anthu pa mphumi pawo azakhala ndi chikondi cha Philadelphia pakati pawo 100%, right? So ndi chinthu chapadera chimene tikufunira tichiyembekeze pakati pathu. Chomwe Peter 3 verse 11 mpaka 12 ali bwanji.
ndidza msanga gwira chimene uli nacho kuti wina angakulande kulona wako. Yeah, imaneka pompo. So verse 11 ikutujira uruza no Yesu akuyani akudza ya akudza msanga. So anthu aku Philadelphia Yesu adzapeza ali yani ali pa dziko lapansi, right? Just like Yesu azapeza anthu ali mu state ya Laodicea, Yesu azapeza anthu ali mu state ya Sarde, azapeza ali mu state ya Thyatira, right? Akuzapeza so anthu ali mu state ya Philadelphia, right? Terenga verse 12 ali bwana. Iye wakulakika ndizamuyesa iye mzati wa kachisi wa Mulungu wanga, ndipo akuluka pazatuluka monso, ndipo ndidzalemba pa iye dzina la Mulungu wanga ndipo dzina la mzinda wa Mulungu wanga la Yerusalemu watsopano wotsika mmwamba kuchokera kwa Mulungu wanga, dzina langa latsopano. So akuti Yesu adzalemba dzina la Mulungu wake, dzina lake latsopano, dzina la mzinda pandani pa anthu. Terenga Chimwe chapter 14 verse 1. Ndi 144,000 amene azakhe dzina la Atate wake wa Yesu Khristu pachani pa mphumi. Iyi akuyikamba apayi, iyi ndi seal imene uzakhala pakati pandani pa anthu ake, right? So ichichi ndi chizindikiro cha Mulungu pa anthu achani aku Philadelphia, right? So tikamakamba za zoonadi za uzimu tifunika tizimvetsese makamaka magrasi a uzimu, right? So tikamapita kumapita nthawi pafunika pakhale movement imene itapange emphasize kwambiri kulungamisira mwa chikhulupiriro, right? This is why tikamakamba za righteousness by faith, right? Tikamona ma movements amene akhazikikapo, right? Tunaona kuti no pafunika ndithu pakhale this emphasis ya righteousness by faith, okay? So anthu amene ali ndithu ndi khungu la uzimu, right? Amene sakutha kubwera kwa Khristu sakwanisa kuti kusinthika, right? So tikamaona Yesu pamene akubwera akuzapeza anthu amene aku Philadelphia, anthu amene ali ndi chizindikiro cha Mulungu pa mphumi pawo, dzina la Atate, dzina la Mwana ndi dzina la mzinda. Mzinda ukuyimira chani? Tizaona kuti tikamazafika ku mapeto mzinda ukuyimira anthu ake a Mulungu, mpingo wake wa Mulungu mapeto nthawi, right? Paja Yesu akukwatira mzindawe ndipo ife tikuyitanira kuti kukwatiwa. Chimwe chapter 19. So mzinda ukuyimira tonse as a whole, chifukwa tonse ndife mkazi wake Khristu, right? Koma ife tikuyitanidwa, meaning wina aliyense payekha akuyitanidwa kukwatiwa, right? Sunzanga ndizaveka mano nkhani nditenda kuti no anthu ali mpingo wake wa Khristu, mzinda wake, anthu ali ndi dzina la Atate ali ndi khalidwe la Atate, anthu ali ndi dzina la Khristu ali ndi khalidwe la Khristu. But pamphumi, that is the seal, that's Philadelphia state. Iyo ndi khomo limene sinaseguke, koma ate akalitsegula palibe amene angatseke, right? Just as panali pa Pentecost panali khomo limene linaseguka ndipo anthu analandira Nkhoswe, analandira the seal of God in the spirit, kulandira mzimu wa Mulungu kuti ukalumikizane ndi mzimu wawo pa Pentecost. Mpaka lero tikulandira chimenechi. Pali khomo lina limene atalitsegula palibe amene angatseke, ndipo ulandira seal mu forehead, monga ndafotokoza pa Chimwe chapter 7 verse 3, Chimwe 14 verse 4. So chimozimozi ichi chinthu chimene tichikamba za mpingo, tikamakamba za mvula ya masika, right? So tikamona akachisosa amene anamangidwa, akachisosa anamangidwa, kachisi wa Exodus 40 Mose atamaliza manga kachisi, ulemerero wa Mulungu unazazama, right? Tikamona Sosomo atamanga kachisi, ulemerero wa Mulungu unazazama. So akamamaliza kumanga mpingo wake Mulungu umene utchedwa Philadelphia, and then another 4 weeks tikhato kambira nkhani imene iyi, chifukwa sindingayimalize tsiku limodzi ya mpingo wake ukakwanisidwa kumangidwa kachisi wake, tiona nayo kuti no mzimu wa Mulungu utani funika udzale pamenepo ndi pamene tikuona tuno ifeyo akuti tizakhala ngati zipilala mukachisi wake, right? So icho ndi chinthu chapadera chachita kwambiri chimene tifuna ndani
ndi verse. So tikamakamba za mpingo wa ku Philadelphia, chimene chalonjezedwa kwa mpingo yapaderadera amene atagonjese kudzera mwa Khristu adzayikidwa adzapesedwa dzina latsopano, dzina la Atate wake ndi dzina la mzinda, right? So tofunika tikhazikike pa mayikidwe athu monga ya Khristu, kulalika uthenga ndi kubweranso kwa Khristu kachiwiri, right? Ndi kukhala ndi chikondi chenicheni cha pa ubale, right? So tofunika tikakamize kwambiri kutembenuka kumene kulipo ndipo tikhale pa uthenga umene. Now ndifuna ndo tipange no study ina imene itaonjezera pamene papo tuna Philadelphia achitika mutani. So sindimaliza lero kupatikhala topanga study for coming weeks, right? Mwezi mpaka 4 weeks, right? So kodi sogolo la anthu a Mulungu lili motani, right? So taona no Mulungu anapereka ndithu ma prophecies kapena malonjezano, right? Muzithunzithunzi za chimano chakale. So Mulungu sanangwa atulutsa ana Israeli ku Egypt koma anali ndi plan, right? Anali ndi cholinga chapadera pa iwo. So tikaona muno mwino Solomon ndi amene anayikidwa kuti azamange nyumba ya Mulungu kuti Mulungu ayikepo dzina lake, right? So tikazukula muno mwino tiona kuti nzere ya Solomon kumanga kachisi ndi imene ikuonesa mapadera dera imene Philadelphia adamangiridwe ni Mulungu, right? So nzere ya Solomon ikukhala ndithu yofunika kwambiri kuti ivesese makamaka pa kuvesa mene ufumu wa Mulungu utadani utameseredwa kuti ndi olungama. So tente unene pamenepa cholinga cha Mulungu kubwera naye na Israeli. Tona lezi zolumikizana kwambiri ndi Philadelphia. Tiwerengeni pa Exodus 25 verse 8. Ndipo andimangire malo opatulika kuti ndikhale pakati pawo. Yeah, muwerengenso Deuteronomy 16:16 yo. Amuna onse azioneka pamaso pa Yehova Mulungu wanu m'malo amene iye azasankha, katatu m'chaka, pa madyerero a mkate wopanda zotukisa, pa madyerero a masabata ndi pa madyerero a misasa, ndipo asaone pamaso pa Yehova opanda kanthu. Asaoneke pamaso pa Yehova opanda. Tiona kunena kuti Mulungu anazera anthu amange chani kachisi. So pomanga kachisiwa malo opatulika Mulungu amafuna kuti azikhala pakati pawo, okay? So anawuza kuti no malo amene ndisasankha ineyo muzabwera katatu pa chaka. So tiona kuti malo amene anasankha Mulungu anali Yerusalem, right? And kachisi anakhazika kuti kumene Mulungu anayikapo dzina lake, right? So tiona ndi plan ya Mulungu inali chimene chichi. So ichi inali chithunzithunzi cha Mulungu. Koma kunthawi yayitali kachisi anali ngati watent. Koma inafika nthawi yonena kuti Mulungu anafuna kuti akhale ngati building yokhazikika. 2 verse 12 to 13 tiwerengereni. Solomon anamanga nyumba kuti pakhale poyikapo dzina la Mulungu. Pamene masiku ako adzakwaniritsidwa ndipo iwe udzagona ndi makolo ako, ine ndidzadzukitsa mbewu yako pambuyo pako, imene idzatuluka m'matumbo mwako, ndipo idzakhazikitsidwa ufumu wake. 13. Iye adzamangira dzina langa nyumba, ndipo ndidzakhazikitsa chipando cha ufumu wace nthawi zonse. Yeah, so apa tikuona nato Mulungu akumuwuza David kuti no iwe sumanga nyumba ya, right? Koma mwana wako ndi amene atamanga nyumba. Akamanga nyumba ndipo ine ndidzakhazikitsa mpando wake wachifumu nthawi zonse. So inali ngati lonjezo kuti no Solomon akamanga nyumba Mulungu adzakhazikitsa mpando wake wachifumu chani nthawi zonse. Okay? So inali cholinga cha David kuti amange, koma Mulungu ati no mwana wako ndi amene ndani atamange. Now timafuna tione nzeru ya Solomon pomanga kachisi zinali motani. So tiwerenga 1 Mafumu chapter 5 mpaka verse 15 mpaka 19. Ndipo Solomon anawasenza akatundu anthu 2,000
ndi anthu 50,000 atatema m'mapiri, osawerenga akapitawo a Solomoni akuyang'anira ntchito. Ndizo 3,300 amenewo analamulira anthu aja akugwira ntchito. Ndipo mfumu inalamula iwo, natuta miyala yayikulu ya mtengo wapatali, kuyika maziko ake a nyumbayo ndi miyala yosemasema. Ndipo omanga nyumba a Solomoni ndi omanga nyumba ya Ahiramu ndi anthu aku Gebala anayisema, nayikonza mitengo ndi miyala yakumangira nyumbayi. Yeah, so tikamaona nzeru ya Solomo, chinachitika nchina kuti Solomo anapeza gulu la anthu, anapanga ngati ma shift anthu. Okay, so ena amasema miyala, ena amatuta mitengo, ena naye akapita, right? So anayika anthu ambiri, so miyalayo amayisema monena kuti imakhala exact dimension, right? So amayiza kuti mwala uzakhala pakuti, anayisemeratu 100%, even mitengo imene amapalayo kugwesa mitengo ndikupala matabwa imakhaliratu 100%. So kuchokera kumene amayisema miyala kuphiri imabwera straight kupita ku site. Chimodzimodzinso mitengo imene amapala ya cedar, right, ya ku Lebanon amayitenga straight, imakhala exact dimension, chimene chikutuza ife kuti yani tionana kuti kumpingo wa ku Philadelphia Mulungu akusema anthu ochokera ku Laodikaya, Mulungu akusema anthu ochokera ku Sarde, akusema anthu ochokera ku Tiatira, right? Mwanjirana pakati panopa kuli ma denominations ambiri mbwerekete, right? Kumano Mulungu akusema anthu kuseku and akuachita monga menaliri, right? For those amene maybe ali Pentecostal persuasion akwasema sonjonjo, amene ali Latter Seventh Day akwasema sonjonjo, amene ali Catholic akwasema so mene anga ave kuti anthu onsewa akamaza abweresa pamodzi akhale kuti they are the exact dimension imene Mulungu akutani akufuna, right? Tiona tizimene ndikufoza ndizoona 1 Mafumu 6:7 ali yani. Ndipo nyumbayo pomangidwa inamangidwa ndi miyala yokonzeratu asanayitute. Ndipo mnyumbamo simunamveka kulira nyundo kapena nkhwangwa kapena chipangizo cha chitsulo pomangidwa iyo. So tukuona nawo tuno ati miyala yonse anayikonzeratu, matabwa onse anatana anakonzeratu, mene amazazika pamuzi omangawo zinayi kuti mutenga mwala kuyikapa, mwala kuyikapa, tabwera kuyikapa, palibe kukhoma, palibenso kusema mwalawo exact 100%. And chimene Mulungu akupanga kumpingo wachano ku Philadelphia. Chifukwa mpingo umene taduse kukafika mu chisauso ni mpingo wa Philadelphia okha, anthu anayi ndi mu state ya Philadelphia, right? So ichi chimene Mulungu akupanga pakali panopa kuzera mwa mzimu wake. Okay, 1 Mafumu 8:20. Ndipo Yehova wakhazikitsa mawu ake. Ndipo Yehova wakhazikitsa mawu ake analankhulidwa. Ndipo ndauka ndine m'malo mwa Davide atate wanga, ndipo ndikhala pa mpando wachifumu wa Israeli monga adalonjeza Yehova. Ndipo ndapangira dzina la Yehova Mulungu wa Israeli nyumba. So tikaona muno bwino Solomo akuyimira Yesu Khristu apapa, edi Yesu pamene akubwera kudza monga ngati iwo akukhala wanzeru posachani Solomo. Yesu ndi amene akututa miyala yonse pamodzi, matabwa onse pamodzi, kwakhazikitsa kuti akhale kachisi wa Mulungu, kuti akakhale ufumu wa Mulungu umene ukuonesera
nzeru zonse zosiyanasiyana za Mulungu. Chimenechi chikakhala chakhazikitsa, Yesu akhala pa mpando wake wachifumu, mwanjira akhala mfumu ya ulemerero, right? So ichi chimene anapanga Solomon chimene Mulungu akufuna kupanga kudzera mwa Khristu. Now atamaliza kumanga nyumbayi chinachitika chani? 2:5-13. Ndipo kunali pakuchitika limodzi malipenga ndi oyimba kumveketsa mawu amodzi akulemekeza ndi kuyamika Yehova, ndi pakukweza mawu awo pamodzi ndi malipenga ndi nsanje ndi zoyimbira zina ndi kulemekeza Yehova, ndi kuti pakuti iye ndiye wabwino, pakuti chifundo chake chikhalire. Pamene mtambo unadza m'nyumbayi, ndiyo nyumba ya Yehova, ndipo ansembe anakhonza kuyimirira kutumikira chifukwa cha mtambowo, pakuti ulemerero wa Yehova unadzaza m'nyumba ya Mulungu. Yeah, so akuti ansembe anachitokanika kulowa chifukwa ulemerero wa Mulungu unadzaza chani? Nyumbayi. So once miyala yonse yayikidwa pamodzi, yosemereratu, mitengo yonse yayikidwatu pamodzi, yosemereratu yayikidwa, nyumba yatheka, chinachitika chani? Ulemerero wa Mulungu unadzaza. Pakali pano pa Yesu Khristu akusema miyala, right? Akuyika kosa pamodzi cholinga kuti nyumba yake ikakhazikika, the latter rain should fall, kusindikiza kwa anthu pamphumi wakutani kuchitike, right? So icho nchimene tikufunika tiyembekezere, chifukwa Philadelphia ndi one unit imene kumayisa ntchito. So tikaona muno bwino tinaona nawo tikamaona chithunzithunzi miyala ikusemedwayi ndikuyikidwa mukachisi ake ndi anthu a Mulungu amene akusemedwa kudzera mwa Mzimu wake, kudzera mu nyengo zosiyanasiyana zimene zakutani akudusa ndi zokhoma zimene akumana nazo, right? Akusemedwa anthu a Mulungu. So akufuna Mulungu akufuna anthu amene akhale okonzeka kuti akakwanire kuyima pamalo amene iye akufuna tayime makamaka mu ntchito yomalizira, right? Chifukwa anthu aka Mulungu pa dziko lapansi akufunika akhale one united body, right? Akufunika akagwire ntchito imodzi kuti akakhale ngati iwo osati amene akupanga represent denomination yawo ayi, nthawi zambiri no, atsogoleri mugwetsa mbendera za mpingo, zimwe mapanga zimachititsa manyazi mpingo. Komano chimene anthu azakhala izakhala one united whole, chimene azakhala kuyimirira Khristu yekha basi, osati organization ya anthu yekha, right? So Mulungu ndi amene anapangitsa anthu akhale fit kuti akakhale pamodzi, akhale angwiro mwandani mwa Khristu Yesu. So izi zimene tikuziona mu type. So tikaona muno bwino tiona nati chinsinsi chimene ndimakambachi chilidi m'Bible, Mateyu 4:42 aliya. Mfumu yayikazi yakumwera adzauka pa mlandu pamodzi ndi obadwa makono, nazawadzutsa chifukwa iye anachokera kumathero a dziko lapansi kudzamva nzeru ya Solomo, ndipo ona wakuposa Solomoni ali pano. So Solomon anamanga kachisi wamanja, kumati Mulungu mokhala mwa iye simakachisi omangidwa ndi manja ayi, right? Tikawerenga Machitidwe chapter 7 tiona tino anafotokoza Stefano. So 1-0 oposa Solomon ali pano. So zimene Solomon apanga zinali zakuthupi, chifanizo, koma chenicheni ndi chimene Khristu afuna rana apanga. Nzeru za Khristu ndizoposanso za ndani? Za Solomon, right? Tikaona muno bwino 1 Petro chapter 2:4-6 akuruza riyani. Amene pakudza kwa iye mwala wa moyo wokanidwatu ndi anthu, koma ndi Mulungu wosankhika waulemu. Inunso ngati miyala ya moyo mumangidwa nyumba ya uzimu,
mukhale inunso ngati miyala ya moyo mumangidwa nyumba yauzimu, kuti mukhale ansembe oyera mtima, akupereka nsembe yauzimu zolandiridwa ndi Mulungu mwa Yesu Khristu. Chifukwa kwalembedwa mlembo, taona, ndiyika m'Ziyoni mwala wotsiriza wapangodya, wosankhika wa mtengo wake, ndipo wokhulupirira Iye sadzanyazitsidwa. Tikaona apapa tikuona nawo kuti akuti ifeyo ndife miyala yani ya moyo, right? So komano mwala wa moyo wapangodya ni ndani? Kristu Yesu. Once mamba uvaza miyala ndetamba kamba zaidi nzakachisi, right? So mwala wapangodya ndi Kristu Yesu. Komano ifeyo ati ndife miyala yani ya moyo, ati mumangidwa nyumba yani ya uzimu, meaning to say chimene anapanga Solomo Yesu afuna apangenso panopa, right? So ife ati ndife miyala ya moyo tikumangidwa ngati nyumba yani ya uzimu, right? So tikuthaona kuti nyumba imene ikanguti yamalizidwa kumangidwa, by all means the latter inifunika ibwere. Komano miyalayi isanamangidwe nthawi ya Solomo anayisemeratu. So ndikuona mwina Akhristu tikumakumana ndi zovuta kwambiri zokhoma, right? Zokhoma zambiri tikumana nazo zimene zikuti Yesu ife kuti tikhale anthu osemedwa, kuti tikakhale anthu oyenera, kuti tikapange fit pamalo amene Mulungu atikonzera mu ntchito yake mwapita nthawi. Okay, so icho ndi chachikulu. So tikaona muno bwino tikamakamba za mwala wapangodya, the cornerstone ndi iyi. Okay, tikamakamba za cornerstone ndi iyi. So cornerstone umakhala mwala wapangodya umakhala pasiu akamapanga ark, right? Umakhala mwala umene chinese chimamangiridwa apo, so makhala pakona. So zika miyala ina mpaka izakhala pakati ndio umene umakhala capstone, ndeto kukusa ibweranso ina. So mwala wapangodya ndi Kristu Yesu, ife timangidwa pandani? Pa Kristu. Yesu mwala wapangodya chiseyo chimatani ndete chigwa. Okay, ndikhulupirira tamvesa tikamati mwala wapangodya kuti ndi chani, right? So tikaona Efeso chapter 2 verse 19 mpaka 22 ali bwanji. Pamenepo ndipo simulinso alendo ndi ogonera, komatu muli am'mudzi momwemo wa oyera mtima ndi a banja la Mulungu, kumangika pa maziko a atumwi ndi aneneri pa Khristu Yesu mwini, mwala wapangodya. Mwa Iye chimango chonse cholumikizika pamodzi chikula chikhale kachisi wopatulika mwa Ambuye, chimene inunso mumangidwamo pamodzi, mukhale chokhalamo Mulungu mwa Mzimu. So tikaona muno bwino, right? Ati fenfo umangika pa maziko a atumwi ndi nani? Aneneri. So maziko, foundation ya nyumba imene ndi atumwi ndi aneneri. Why atumwi ndi aneneri? Tikaona aneneri ndi amene amalosera zakudza kwa nani? Kwa Yesu, right? Zithu zinapesedwa kwa aneneri. Atumwi ndi amene anakhazika mu choyikikacho. So ife tikumanga maziko athu pamene papa, right? Pamene Kristu ali mwala wapangodya, tapaona kali cornerstone, right? Yesu ndi mwala wapangodya, atumwi akubwera amenepo, ndeti ife tikukhazikanso pati pamenepopo. So akuti ifeyo mwa ichi chimango chonse cholumikiza pamodzi bwino chikula chikhale kachisi wopatulika ndani? Mwa Ambuye. So tikamakamba kuti kachisi wopatulika, kachisi amakhala opatulika chifukwa Mzimu wa Mulungu umakhazika pakati pawo, right? So akuyikamba papa ndiye latter rain. Okay, chimene inunso mwamangidwa pamodzi mukhale chokhala mwachani? Mulungu mwachani? Mwa Mzimu. So paja Solomo anawuzidwa akamangira Mulungu nyumba, Mulungu akhazikitsa ufumu wake mpaka nthawi za nthawi. So chimodzimodzi Yesu Khristu akumanga nyumba yokuti Mulungu akhale mwachani? Mwa Mzimu. Collectively tonse tikhale pamodzi, thupi lake lidzazidwa ndi Mzimu wake.
meaning the latter rain. The Day of Atonement kusindikizira pa mphumi, right? So tikazukuraso muno bwino kuli ulosi wa Zekaya chapter 3 verse 9 ndi chivumbulutso 5 verse 6. Chivumbulutso 3 verse 9 nthawi imene amamanga kachisi achina Zekariya achina Hagi, right, amene ananeneri kumanga mothandizana ndi achina Zerubbabel ndi Joshua nthawi imene. Zekaya 3:9 akuti bwanji? pakuti taona mwawo ndinawuyika pamaso pa Yoswa, pamwala umodzi ndi pali maso asanu ndi awiri. Taonani, ndidzalota malonjedwe ake, kuti Yehova wamakamu ati Yehova wamakamu, ndipo ndidzachotsa mphulupulu ya dziko lija tsiku limodzi. Revelation 6:5. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi, ndi pakati pa Khristu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, wokhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu, yotumidwa ilowe m'dziko lonse. Yeah, so akuti tikaona amene ankapanga kachisi Mulungu anamuonesa Zekariya kuti pali mwala umene uli maso asanu ndi awiri, right? So tikaona muno bwino tonata mwala umene ndi actually ndi Yesu, okay? Chivumbulutso 5:6 chief cornerstone ndi Yesu Khristu, chimene chipangisati mwala onse nyumba yonse igwirike pamodzi ndi mwala pangodya. Fati mwala umene uli maso asanu ndi awiri. So chivumbulutso akuti maso lefu ndino ni nkhosa imene ndi nyanga zisanu ndi ziwiri, ni nkhosa imene ndi maso asanu ndi awiri. Maso asanu ndi awiri akuyimira mizimu isanu ndi iwiri imene ikulumizira ku dziko lonse lapansi, right? So Khristu Yesu ndiye mwala pangodya. Ife tikamba mangira pa iye, maso akale pa ife, mzimu akoli pa ife, ndi mwa ifeyo, kuti isema ifeyo kuti tikakhala kuyenera ntchito yake makamaka kumapita nthawi, right? So tikamakamba za Philadelphia tonana kuti Solomon anamanga ndithu mwapaderadera kachisi wa dzina la ndani la Mulungu, kuti Mulungu aleko dzina lake, right? So chimodzimodzinso Khristu akumanga kachisi chifukwa cha dzina la ndani la Mulungu, right? Kachisi amene ndi kachisi wa moyo. So tikamakamba za mpingo, mpingo wa Philadelphia ni mpingo wa chikondi cha abale, right? Yesu anakamba kale naoneka ku Yohana chapter 13 verse 34-35 atuno mwa ichi anthu osazaziwa kuti ndinu anthu anga, right? Ndinu ophunzira anga. So tikamaona za ufumu wa Mulungu takhala kamba za ufumu kwambiri pakali pano makamaka ma studies athu achivumbulutso. So chimene chizaonesa kuti ufumu wa Mulungu ndi wachikondi ndi Philadelphia, right? Mpingo umenewu wakumapita nthawi, right? Mulungu azaonesera kuti no chimene chichi ndicho foundation. So tikamaliza ba foundation ya kachisi mu Philadelphia, kachisi amene foundation yake tinaona kale no ku Philadelphia uzamangida kachisi, right? Zakazibirira mu kachisi. So foundation yake ndi ziphunzitso zimene zinayikidwa kale mwa atumwi ndi aneneri. Komanso tikamala kamba za okhulupirira, right? Akumapita nthawi, right? Ndi zipilala zimene ndizitayimire Yesu Khristu makamaka mu chisonso chakuti chakumapeto. So tofika to verse zimene. So today again Chivumbulutso chapter 3 verse 10 mpaka 12. Popeza unasunga mawu achikhulupiriro changa, inenso ndizakusunga kukulanditsa mu nthawi ya kuyesedwa ikudza pa dziko lonse lapansi, kudzayesa iwo akukhala pa dziko. 11. Ndidza msanga kwira chimene uli nacho, kuti wina angakulande korona wako. 12. Iye wakulakika ndidzamuyesa iye mzati wa mkachisi wa Mulungu wanga, ndipo kutuluka adzatulukamonso, ndipo kutuluka sadzatulukamonso.
ndipo ndidzalemba pa iye dzina la Mulungu wanga ndi dzina la mzinda wa Mulungu wanga, la Yerusalemu watsopano wotsika mmwamba kuchokera kwa Mulungu wanga, ndi dzina langa latsopano. So tinaona kale kuti Philadelphia ikuyimira anthu amene asunga mawu achipiriro, right? Ndipo tikamakamba za chisautso chosiriza mafuna ngolimbikisa chinthu ichi, right? Ndimapanga study pa chinthu pa Daniel. Tazambiri kamakamba za mapera anthu amakhala ni mantha chani mauti. Komano that is not the purpose of prophecy. Tikaona Daniel chapter 12 verse 3. Akuti ndipo aphunzitsi adzawala ngati kunyezimira kwa thambo. Ndiwo temeno zambiri asati chilungamo ngati nyenyezi ku nthawi za nthawi, right? Chimwe 12 verse 3 tikalinga chizikati they that be wise shall shine as the brightness of the firmament. They that be wise. So chimwe 12 verse 3 ukuza ifatatu anthu amene ali anzeru. Wanzeru ndiye uti. Matthew chapter 7 out wanzeru ndi amene amanga nyumba yake pachani patanthu ndi Yesu Kristu. Ngati iwe akhulupirira mwa Yesu Kristu lero, you don't have to be afraid za crisis. Ayi fanya iwe wamanga nyumba yako patanthu. Ani ndi Yesu amene akukusunga si effort yako iyayi. Sikuchilimika kuti ne nolimba basi no. Apa ngamba tuno iwa utemeno za anthu ora asate chilungamo ngati nyenyezi nthawi za nthawi. Ngati tikumvesa kulunga bisina mwachikhulupiriro anthu tikuwauza so nthena za uthenga, guess what, tiwalaso ngati nyenyezi mochuluka pamene ulipera kuti mapita nthawi. That's the promise, right? Icho ndi chiyembekezo chimene tinacho inu ndine sisoti tizichitanso mantha kuti tiona nthawi athu no, right? Actually if titakhala titalephera tonse fera tifesanatheke, guess what, it means ufumu wa Mulungu sunaoneseredwe kuti ndi okha umene wabwesa chikondi, right? So this is why ndizofunika kwambiri verse no ndi Mulungu amene akutilandisa amene akutisunga mu nthawi yakuyesera kumene kukungonesera chimene chili mkati. Zilenganato munthu kudwala namakakweza malungo sisiti malungo amabwera pa nthawi imene imakhalire nawo kale. So mayeso amaonesa chimene chili mkati. Ngati uli ndi Yesu definitely ataza kusunga mu nthawi imeneyi. Ife tikukhala ndi Yesu basi, right? Ati ndidzasanga gwira chimene uli nacho. Yes. Now iye okulakika nduti amene waisesa phupha. No. 1 Yohane chapter 4 verse 1. Wankulu ndiwenge imene yokha I think ndiwenge 1 Yohane chapter 4 1 Yohane chapter 4 verse 4 amandisanga sajana inu ndinochoka kwa Mulungu tiana ndipo munayilaka pakuti iye okukhala mwa inu aposa iye okukhala m'dziko lapansi. Iwo ndiwo ochokera m'dziko lapansi. Anyways, kumando pa verse 4 akuti inu ndinochokera kwa Mulungu tiana ndipo munalilaka akuti pakuti okukhala mwa inu nankulu pamene kuposa amene akuti ali kunja. So that's the point. Amene akulakika kuti yani walimba mtima kwambiri? No. Amene ndi Yesu. So inuyo chomwe chikufunika mukakhala ndi Yesu. Mukakhala ndi Yesu ndinolakika, ndinoagonjetsa, muli ndi chigonjetso. Right? Atazamuyesa ngayani nzati chipilala mukachisa ndani wa Mulungu. So kodi inu mukufuna mukhale pamodzi ndi akhristu akumapita nthawi muzakhala nzati mukachiswaki mukhale ndi Yesu. Ati ndipo simuzatuluka monso. Ati ndipo kutuluka simuzatuluka monso. Musagezi ndi mantha nati tonani pano panene Khristu komatu kumapita nthayiko ndikwanisa atutuluka simuzatuluka monso iye. Chifukwa chani simuzatuluka monso? Chifukwa tino malemba tipa kwambiri akuti yani akuti adzalemba iye dzina la Mulungu wake, dzina la mzinda wa Mulungu wake wa Yerusalemu watsopano wotsika kumwamba kuchokera kwa Mulungu ndi dzina langa latsopano. Chimene chimapangitsa teniyo mukhazikike musabwererenso mbuyo. 1 chinolakika muli ndi Yesu. 2 simuzatuluka chifukwa yani akuzakupanganisiwa, akuzayikani chizindikiro cha Mulungu wake pachani pamphamvu panu. Inuyo simungabwererenso mbuyo. Chokufunikira kwakukulu tingokhala mwa Khristu basi ndi kukhulupirira. That's all. Sifunika ndi chimene chokha. Ngamadalisika nifuna meneyo mthanena amene.
Amen. Alright, towards. Ndifunso. Alright, Fusa. Ya ndinofuna ndifute pampingo tikuona wa Philadelphia from verse 7 ndi 8 pamene Yesu Khristu akunena zoti ali ndi kiyi ndipo akatsegula palibe amene angatseke. Mbuyomu takhala tikuphunzira kunena zoti chitseko chimene chinatsegulidwa chinali chipinda chopatulikitsitsa mu chaka cha 1844 ndipo mpingo umene uli wa Philadelphia unayamba mu chaka cha 1844. Ndiye sinamvetsetse kuno kuti amene umafotokozera pamene papa kuti zikutanthauza choncho anti mpingo unayamba 1844. Okay. Tikazukuta bwinobwino toona kuti tikaona nimene tikuyenderamo toona kuti zimenezo sizikuyenda choncho yayi. Right? Because tikaona mpingo wa Philadelphia ni mpingo umene ukukadusa mu chisautso chimene chita yese osala Khristu okha yayi. Ndi chisautso chimene chita yese akuti chani dziko lonse. Right? Mukuona apapa anizakulandisa iwe mu nthawi yakuyesera ikudza payani pa dziko lonse lapansi. Right? Of course anthu amafotokoza kuti yayi akhristu anayesera ife tino amayembekezera abwera mu 1844 kenako Yesu sanabwere ndi kumeneko kunali kuyesera kumene anayesera ayi ndithu chifukwa tino uthenga umene ujawo angakhale unafika ku Europe ndi ku America sunafika kumayi kuno. Unamvesenebe? So meaning dziko lonse lapansi sinayesera nthawi imeneyo. Uthenga umene wa Philadelphia ukubwera kwa anthu amene akuzayesa chani dziko lonse lapansi. Andi tikaona muno bwino kuyikidwa dzina toona natino akuti anthu akuzayikidwa dzina la chani la Mulungu. Dzina la Mulungu pa mphumi ndati that is the seal of God. Imene ndi formation ya 144,000. Adona khomo limene lilotsegula khomo tikamaka pa khomo ndi experience. Pa Pentecost khomo limene linasegulidwa ndi khomo la chikhulupiriro. Kumapita nthawi khomo limene likutsegulidwa ndi khomo kuti tikhale among the 144,000 tikhale ndi seal of God in our foreheads. I don't know ngati ndakuyankha nimenepo. Mwayankha koma bemuna mpingo onjezera kufunsa kuti kuyambirira kuja mmene timaona ngati mpingo woyambirira uja timaona kuti unayamba zaka zakuti kuthera zaka zakuti ndiye ngati Philadelphia tingamunene zoti anayambira pa. Alright, tikamaka za Philadelphia sindingakupaseni zaka zenizeni koma nontha akuzana nawo kuti no Philadelphia existence yake kuzabwera makamaka kumapeto kwenikweni kwa nthawi. Okay? And muona nawo no akhristu amene akupezeka mbali imodzi ya Philadelphia ndi akhristu amene asemedwa ku mipingo inayi ngati mene anapangira Solomon kuti miyala inasemedwa ku phiri ndi kukhazika yani pamodzi. So tiona ndi akhristu amene achoka ku Thyatira, amene achoka ku Laodicea, amene achoka ku Sardi. Right? So Philadelphia titana tino ndo kumapita nthawi. So zaka zake zimene ndingakupaseni ndithaonena kuti ndi mpaka pamene kubwerera mbuyo kufikira mbado otsiriza. So tikamaza panga studies za mbado otsiriza tizaona nthawi osati kuti chaka pese mwana tingofunika tiziwe za mbado otsiriza kuti ndi kutiyo tikamvesa za mbado otsiriza kuti ndi kutiyo ndio tizo atu Philadelphia akuyambira amene popo mpaka Yesu abwere. Okay, ndamvetsetsa koma mwina nombali yomalizira ndingovetsesa kunena kuti mmene takhala tiphunzirira mbuyo mukuti kuli chipinda chopatulikitsitsa tinene kuti kumwambako ndithu kuli zipinda zina zake zoti zimangokhala zotsekedwa kufikira nthawi ina yake kapena kuti tingamvetsetsepo bwanji pamene. Okay, apopo of course ndati kuti ndiyambe lwa amene wonde tizikhala no mavuto. So what I'll do is tikamapanga za Philadelphia nenate paka 4 weeks tikupange. So what I'll do is week number 5 from today ndizapanga za nkhani ya zipindazi kuti tikhale limodzi. Okay, zikoma kwambiri. Yeah, ziko. All right. Okay, so tikupitiriza. So tikamakamba za Solomon
tiona nawo kuti Solomo anagwiritsa ntchito zinthu zingapo zimene zidathandize kuti timvetsere Yesu Khristu agwiritsa ntchito ziyani. So Solomo anagwiritsa ntchito sida kumanga nyumba ya Mulungu matabwaje, anamanga anatenga golide ndi kumata kachisi makamaka mkati. Solomo anayinso ndi zipilala zimene zinamangidwa kwa mkuyo kapena kuti brass. Okay, brass ndi si chitsulo chimene chilipo, ndi chitsulo chimene timamixa zinthu ziwiri, right? Timamixa zinc ndi copper, right? Zimene zikuthandiza umulungu ndi umunthu, right? Chimodzimodzi ngati Mose anapanga chinjoka ya mkuwa chimene chikumira Khristu, right? Khristu anasanduka tchimo m'malo mwa ife ngakhale Yesu sanachimwe. Njoka ya mkuwa inali njoka koma inalibe poison. Chimodzimodzi Khristu anasanduka munthu m'malo mwa ife ngakhale anachimwa, ngakhale anasanduka tchimo m'malo mwa ife, iye sanachimwe, right? So tikaona mwini ndio Akhristu onse ali ngati zipilala za mkuwa. Tifunika tione exactly ngati mmene Yesu analili kukhala ndi umunthu tife anthu inde komano umulungu uwunikire mwandani mwa ife kudzera mwa Khristu Yesu. So tionati zimene tifuna tizikuti. So tiyeni ndiyambe kuona pamene papa pali experience apadera chimodzimodzi ngati Solomo anamanga anayika golide inu ndi ine ngati tili Akhristu aku Philadelphia ndio tifuna tikhale kachisi wake ndi tifuna zikhesi ndi golide ngati mwathu. 1 Mafumu 6:21 mpaka 22 ali bwanji? Momwemo Solomoni anakuta mkati mwa nyumba ndi golide woyengesa, natambalika maunyolo a golide chakuno cha chipinda cha mkati, namukuta ndi golide. 22. Ndipo nyumba yonse anayikuta ndi golide mpaka adatha nyumba yonse, ndi guwa lonse la nsembe linali chakuno cha chipinda cha mkati analikuta ndi golide. Okay, that's yeah, muwerengeso Yobu 23:10. Kumadziwa njira ndiyo lowa, atandiyesa ndidzatuluka ngati golide. So tinaona onena kuti no kachisi imene Solomo anamanga atanamata yese nkati ndi golide. So amakongola anali wokongola golide nkati. So tikuona mpingo wake umene akupanga Philadelphia umene uliso kachisi ufunika ukhale ndi golide. So tinaona Akhristu a Philadelphia akudusa chisautso chosiyiza, right? Yobu nayenso analowanso nkuyesedwa. So Yobu ananena kuti ineyo ndidziwa njira imene ndikulowa, akandiyesa ine ndituluka ngati yani golide. Singonesa nawo kuti Akhristu a Mulungu pamene akulowa chisautso chosiriza atuluka ngatinso yani golide. Manje aonesa umulungu weniweni, aonesa kuti umulungu umatano kukhala mwa munthu, aonesa ufumu wa Mulungu chimene umatulusa ndicho chani, ndicho golide. Akhala ndi the golden experience. Okay, so tifuna tione chachiwiri. So tikuona amene Solomo anamanga ndi amene Khristu akumangira. So taona golide ndi yani, golide akuyimira chokoma chimene chitatuluka mwa anthu a Mulungu pakuyesera, aonesera umulungu wonse kuti umatani mwa munthu, ufumu wa Mulungu umachita motani, right? So tione kuti Solomo anagwiritsa ntchito sida imene imitenga padera ya ku Lebanon, right? 1 Mafumu 7:2 ndi Masalimo 92:12. Anamanganso nyumba yotchedwa Nkhalango ya Lebanoni. Mtali mwaje munali mikono 100, kupingasa kwaje mikono 50, ndi msinkhu waje mikono 30, naisanja pa mizere inayi ya mapanda amkunguza, ndi mitanda amkunguza yotanthalika mapanda. Psalms 19:12. Olungama adzaphuka ngati ngwalangwa,
adzakula ngati mkungudza wa ku Lebanon. Iwo onedwa nyumba ya Yehova adzaphuka m'mabwalo a Mulungu wathu. So tikamaka za sida even kumulanje uliko ni mtengo wosala masewera, ni mtengo umene sumadyedwa thaba yake ndi chiswe. So managiza ntchito sida umanga ka yes, mtengo apadera, mtengo umene sumatuka chivundi. So anthu a Mulungu Khristu akugwiritsa ntchito sida umanga ka chiswake, meaning to say anthu a Mulungu afika ponena kuti sangaonenso chivundi, sangaoleso chifukwa chani asindikizidwa, right? So akuti iwo okedwa mu nyumba ya Yehova, inu ndine tidzakhala ngati sida okedwa mu nyumba ya Yehova, right? Ati tidzaphuka m'bwalo a Mulungu wathu, right? Ati tidzakhala ngati mkungudza wachana wa ku Lebanon, mtengo umene sumaona chivundi. So inu ndine nanga tili mwa Khristu tisaope kuti tikwanisa tita ndi Khristu amene wapanga chinthuchi kulemerero wake. So ife tingokhala otani kukhulupirira, right? So tifunga timveseseso chinthu china akamakamba za zipilala za mkungudza, zipilala za mkuwa, right? Zipilala za mkuwa timvesese motere. Tiwerenge Numeri 21 verse 9 ndi Yohane 3 verse 14 mpaka 15. Ndipo Mose anapanga njoka ya mkuwa nayika pa mtengo, ndipo kunali njoka itamuluma munthu aliyense, nakapenyetsa iye pa njoka ya mkuwa nakhala ndi moyo. Yohane 3 verse 14. Ndipo monga Mose anakweza njoka chipululu, chotero Mwana wa Munthu ayenera kukwezedwa. 15. Kuti iye yense wakukhulupirira akhale nawo moyo wosatha mwa iye. So apa tikuvesa onena kuti Mose anapanga njoka yachani ya mkuwa, right? So Mose anapanga njoka ya mkuwa, aliyense oyang'ana amakhala ndi moyo. So anthu azimaluma njoka amafa, koma atapemphera ati Ambuye mutichotse njoka munga panga njoka ya mkuwa anthu aziyang'ana. So njoka zimaluma ziyimira tchimo, right, imene imapha munthu, koma njoka ya mkuwa ikuyimira Yesu Khristu amene anali ndi umulungu wonse koma anakhala yani munthu koma sanachimwe. So pa Yohana kumasula yonje. So akamakamba zoti ife zakhala ngati zipilala za mkuwa zikutanthauza nayo kuti ifeyo ndife anthu, yes, nthawi zimene akusana kuti ndine munthu chabe, koma ndichichitika nchani tikhale kukhulupirira, tikhale ndi mzimu wa Mulungu kati mwandani mwa ifeyo. So monga ngati Yesu Khristu anali ngati mkuwa, tikaona muno bwino ndikhulupirira tinaziyikamo okay, yeah, nayikamo Chimu chapter 1 ndimasolera baba. Okay, tikaona okay mene taonera mene mkuwa anayendera ndimasulirabe, koma tikaona muno bwino mkuwa kungiyimira onera kuti mene Yesu Khristu amaonekera tikamona mu masomphenya ati miyendo yake ndi ya mkuwa yoyengeka mu moto, meaning to say anali ndi umunthu ndi umulungu mwa iye, koma anadusa mu nyengo yowawa mpaka anati pezera ife chipulumutso. So inu ndi ineyo tikhalanso ngati imene Yesu anali pa dziko lapansi pano, sitidalira umunthu wathu koma tidalira umulungu wake. Ndiye mkuwa umenewu, zinthu ziwiri, zisulo ziwiri zosiyana. Mkuwa ndi okay, mina tawerenga ndikakena ndi masulire 1 Mafumu chapter 7 verse 15 adiyani nuwerenga 1 Mafumu 7:15 okay, ena musawerenge kantha werenga. Popeza iyeyu anaunda nsanamira ziwiri za mkuwa, msinkhu wace wa imodzi unali mikono 15 ndipo chingwe cha mikono 12 chinayesa thupi la nsanamira imodzi. Yeah, so tikamvesesa bwino bwino tiona nawo kuti chimene chichitika papa ndichonena kuti anayika nsanamira mapilala akachisi amene ali achani amkuwa. So tikamvesesa mkuwa ndi chani
Mkuwa ndi chitsulo chimene chimamangidwa mukasunguna zitsulo ziwiri, zinc komanso yani copper, right? Mukasunguna zitsulo ziwirizi mumapanga mkuwa. Zinc ndi chimene chimakhala chimapanga layer, chimanyenyeka m'madzi pang'ono, right? Chimawala kwambiri. Pamene copper ndi olimba maso copper sioneka bwino. Komano mukazisunguna ziwirizi mapanga chitsulo cholimba kwambiri komanso chioneka bwinonso kwambiri, right? So tawerengani Timothy 1 verse 15 ati bwanji. Verse 15. Ndi mavazi ake ngati mkuwa wonyezimira, ngati wonyeka mnganjo, ndi mawu ake ngati kokomo wa madzi ambiri. Yeah, so tikaona bwino tonatuno mapazi ake a Yesu ali ngati mkuwa wonyezimira, ngati woyengeka mu nyanjo. Muona menepe? So Yesu Kristu anali ndi umunthu ndi umulungu zonse, koma anadusa m'mayesero owopsa angakhale imfa yapamtanda, right? Woyengeka muchani mu ng'anjo, kulimbana ndi tchimo, right? So iye anagonjetsa experience yake akutipasanso ifeyo, kuti tikaziona tuno pamene tikukhala mu Philadelphia sizikudalira umunthu wathu yayi. Nthawi zimene kusana kodi mulimba inu asugule tired kodi mulimba no. Nkhani yake ndionera kuti ife ndife mkuwa zipirala, kuti tikayime chilili tikuyima ngati mkuwa, osati umunthu iyayi, kudalira pa Mulungu wake basi 100% ndi chikhulupiriro chokha. Kuti tikapezeke mu Philadelphia ife ndi ndife anthu achikhulupiriro basi, tichose pressure imene timazipasa yokha ija, tidalire pa iye ndi kukhulupirira basi, chofunika ndi chimenechi. So tikaona mkuwa umene tinawerenga ka Yohane 13 verse 34-35, mkuwa ukakhazikika pamene akunena tuno ndikupasani lamulo latsopano kuti mukaonane ndi nzake mwa ichi anthu onse adzadzati ophunziranga chifukwa mukuonana ndi nzake. Mkuwa umenewo umulungu ndiye chikondi, umulungu ndiye chiyero, umulungu ndiye ndi ubwino wonse. Ife tizakhala ndi chikondi ndiye ndi umulungu wonse. That one ndiye Philadelphia, chikondi cha pawapali. So icho ndi chimene tikuti thangata ife tikakhale zipilala. Komano zipilala sizinakhala motere yayi. Zipilala zinali ndi zinthu zingapo, zinali ndi zipatso za pomegranate, ena njira amati chimanga cha chizungu, right? Zinali ndi maluwa zipilala zija, right? So chimene tingaziwe nchonera tuno tikamakamba ndi zipilala za mkuwa tiziona tuno umulungu umunthu uli pamodzi uzabala chani, uzabala zipatso. Chipatso chachikulu ndiye yani, chikondi, umulungu umene, right? So tikaona mwino pamwamba pa zipilala panali ndithu maluwa amati lili amenewa, right? So anthu amene takusakana ndi umulungu wake, right, izaonesera ubwino wa maomedwe ake ndi maonekera ndani a Khristu Yesu. So apapa mchichowamo chichowacho ndiye chinandibalisa kwambiri. Koma atawerengeni 1 Mafumu chapter 7 verse 18-9, 1 Mafumu 7 verse 18 mpaka na 20. Muwerenga nchichewa ineyo ndidalira chizungucho, chichowacho inandivuta. Tiwerengereni. Mmenemo anapanga nsanamira, ndipo panali mizere iwiri yozungulira ukonde umodzi. Kukuta ndi makangadza mituyi inali pamwambapo, nachita momwemo ndi mutu winawo. Ndipo mituyi inali pamwamba pa nsanamira zapalikole inali ngati kakombo malembedwe ake kumikono inayi. Ndipo panalinso mitu pamwamba pa nsanamira ziwirizo, pafupi ndi mimbayo inali m'mbali mwache mwa ukondewo. Ndipo makangadzowo anali 200 akukhala mizere yozinga
nda mutu winawo. Yeah, so chachikulu chimene chikamira amene chitatu zipilalazo, right? Zinayi ndi 2 ndi zipaso za pomegranate. Zipilalazo zija zankwazicha anazipanga ngati kuti nokumwambako kuzikhala ndi zipaso za pomegranate ngati mene awapangira pano pa una chipilala nomakhala tozungulira tachitsulo anazipanga shape choncho. Zipilala zonse zinayinso ndi timaluwa zimakhala ngati tinatokhala ngati maluwa timalilisi, right? Meaning to say umulungu ndi munthu wakhala pamodzi ukubala zipaso. Chipaso ndiye chani? Pomegranate, right? Umulungu ndi munthu ukakhala pamodzi ukubalaso duwa limakhala looneka bwino chokongola. So ineyo ndi ineyo tikakhazika mu Khristu tikakhala zipilala atipangisa zikhale zipilala ndi Yesu osati ntchito yathu yayi atipangisa zikhale zipilala ndi Yesu. So tikakhala zipilala zake 1 tikongola, 2 tibalaso zipaso, tikongola kwa osamene akutiona, 2 tibalaso zipaso. Ichi ndicho chokoma pamaso pathu tichitani tichivesi. So tikamakamba za duwa lenileni nyimbo ya Solomon chapter 2 verse 1 atibani Ndine duwa lofira la Saroni, ngakhale kapombo wakuzikwa. Yeah, so panali Charles Spurgeon analemba kuti ngati mukufuna muziwe kukongola, Yesu ndiye duwa la ku Saroni. Ngati mufuna muziwe ndithu maonedwe okoma ndiona muzati iye ndiye duwa la ku valley, right? So tikamakamba za lili imene anakira pachani pa zipilala zamkuwa ndi Yesu Khristu ameneyo, right? Ndiyo duwa la ku Saroni, lily of the valley, ndioneka bwino, right? Tikamaona munthu amene ali ndi khalidwe labwino munthu jamaoneka ati ndikukongola, right? Ngopereka chisanzo kusukulu kwathu nthawi imene asikana awiri, right? Wina amatengera right? Why? Ana ndi khalidwe labwino, right? Tizadusa tapita chaka chachiwiri patabwasa sikana ina anayinso ufana naso ndi nani anthu anamutchukitsa ndioneka bwino, right? Kenako anthu anayamba kugona naye, anthu ogona naye anthu anangwala amene jani ndi achisawa, right? Sanatchuke Yesu. So chimenechi chimene tifotokozonatu maonekedwe athu azakhala okoma pamaso pa dziko lonse lapansi ndi kumwamba komwe chifukwa cha lili komanso zipaso zimene tizabale zapaderadera. Chipaso chimene chikubala chifukwa cha umulungu umene uli pamenepo ndi pamene pamabwera Efeso 3 verse 10 verse losangalatsa kwambiri ati yani kuti mu ekleziya azindikiritse tsopano kwa akulu ndi malamuliro nzakumwamba nzeru ya mitundu ya Mulungu. Yeah, so tikamakamba za nzeru ya mitundu ya Mulungu tikukamba za mpingo wake. Chimene akupanga ichichi akuti Solomon anayesa nzeru yake kupanga kachisi koma nzeru kuposa Solomon ali pano. Nzeru chimene Khristu afuna pange pakati pa Khristu onse chimene chichi chizaonesa nzeru ya ndani ya Mulungu. So tikamaona momwe ngati Solomon anasema miyala kuchoka ku phiri, Yesu akusemanso anthu kuchoka ma systems ima denominations osiyanasiyana mapita achani mapita nthawi. Tikamuona Yesu akuoneka kuti ali pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri, ani nyenyezi zisanu ndi ziwiri m'manja mwake. Iye ndi amene akuyenda pakati pa Khristu. Iyeyo ndiye amene ali ndi zonse zimene ife tifuna. Akuti ani nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene zothanaza kuti angelo asanu ndi awiri atumiki ake palibe amene angati chonse m'manja mwake. Tinaona kale zimenezo last time, right? So tikamakamba za ekleziya amathandiza anthu oyitanidwa, imathandiza mkumano wa anthu amene ali nzika. So mpingo umayimira mawu amenewo, right?
So tinaona kale za mipingo isanu ndi iwiri. So kumapita nthawi tikuona tuno pali mipingo isanu ndi iwiri, right, imene ikuyenda kuyambira Ephesus tanamana ma apostles, Smyrna ina nthawi ya anthu amene anasera after ma apostles makamaka amene anaphedwa Diocletian, nthawi ya Diocletian emperor ku Roma amene kina ndafika Pergamo imene imayamba mu nthawi imene amazataya zoonadi just before the dark ages, right. Pamene Thyatira tinaona kuti no nthawi imene timaona the formation of the Roman system, right. Sade ndikukonza so imene unachitika ndi ma reformers ena ma Luther ndi anzawo. Laodicea timaona so mipingo imene ili ndi zoonadi zina, maifa tino ili ndi zoonadi zina imazikuza maso a Mulungu, right, mipingo yosiyanasiyana. So tinaona tuno mipingo isanu ndi iwiri, tinaona kuti no mipingo isanu ndi iwiri, mipingo 4 inayi iyi ndimene Yesu analonjeza atazayipeza amene akutani akubwera. So Christ akufunika aseme anthu kuchoka ku Thyatira, aseme anthu kuchoka ku Philadelphia, aseme anthu kuchoka ku Laodicea, aseme anthu kuchoka ku Sardi. So akasema kuchoka ku Sardi, Thyatira ndi Laodicea, akhristu amene azakhala ndikukonzeka kukapeza malo awo kuti Philadelphia. So izi zizochitika makamaka mu South Sudan osiriza. So sindiwerengaso kwambiri, koma tinaona tino zimene Kristu ananena kwa mpingo akuti waku Thyatira tinawerenga amene timapanga ngati simunamvetsetse mutaonanso video imeneyo. So anafotokoza zofoka za kumpingo ku Thyatira, koma muone chimene analonjeza anthu aku Thyatira, muone ngakhale kuli zofoka. Tawerenga ni Aroma 2 verse 25, so 2 verse 25 mpaka 27 atija 5. Koma chimene muli nacho gwirani kufikira likadza. imaneka ya bomba. So kwa mpingo waku Thyatira, the Roman Catholic system, the Eastern Orthodox, akutino chimene muli nacho mugwire kufikira ine nditani likadza. So Yesu akamabwera azapeza Kristu ali mu state ya Thyatira, koma muone chimene akauza ali yandayerenga. Ndipo iye amene alalika ndiye amene afunga ntchito zanga kufikira chitsirizo. Kwa iye ndizapatsa ulamuliro wa pa amitundu, ndipo adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo, monga zotengera za wowumba mbiya ziphwanyika mapale, monga inenso ndalandira kwa Atate wanga. So Yesu akauza onena kuti mugwirise kufikira ndikadza. So Yesu apeza anthu andamuone akutino ndipo iye amene alalikika. So zimene anafotokoza zofoka za ku Thyatira, amene wamva ndikuzigonjetsa zofoka zimenezo poyimirira mwa Kristu Yesu, akuti chani kwa iwo? Akuti ndizampatsa ulamuliro pa mitundu. Mwanjira ina pamene Yesu Kristu akulandira ulamuliro kujama kwambiri. Okay, so pamene Yesu Kristu akulandira ulamuliro, akhristu aku Thyatira akuzalamuliranso pamodzi ndi ndani? Ndi Kristu. Mwanjira ina ndi anthu amene atadusi. So nthawi imene akuyikamba Yesu ndiye itiyo, ulamuliro nthawi yake itiyo. Okay, tikelenga pa verse 27 tiona nthawi imene akuyikamba. Pa verse 27 no ulamuliro amene akuapasa ndi yani? Adazapasa yani? Ndodo yachitsulo. Ndodo yachitsulo ulamuliro wake otani? Ati monga zotengera zawomba mbiya ziphwanyika mapale. So monga ngati ndodo yachitsulo sakupenda zatino akulamulira pamene Yesu Kristu akubwera kuzalamuliranso dziko lino, akuzabwera kuzalilamula poliwononga. Okay, so tikamakamba za ufumu wa dziko lino zabweranso kwa ndi kwa Kristu ake, pamene chimene chikuchitika pamene Yesu Kristu abweranso mu ufumu wa ulemerero akubwera kuzawononga dziko lino. So akhristu aku Thyatira pamene chimene chikuchitika ati Yesu Kristu azakhala ngati apatsidwa ndodo imene akulamulira ndi kuphwanya nayo chani? Miphika. So akhristu aku Thyatira azakhala naye pamodzi ndi nani? Ndi Kristu Yesu kulamulira naye. Tiye tionene chimene chidzachitika litiro. Chimso 19 verse 15 ndi 16 aliya. Ndipo mkama mwaje
mutuluka lupanga lakuthwa kuti akathe nalo mitundu ya anthu, ndipo iye adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo, ndipo aponda iye oponderamo mpesa mwa vinyo waukali wa mkwiyo wa Mulungu wamphamvu yonse. 16. yapa simutasiya pompo. Ndipo So amutasiya pompo. So pamene sakubwera akuti pamene sakubwera akubwera ngati chani ndi ndodo ya chani yachitsulo. Andi mukawerenga bwinobwino kumasesereka ndi vesiyo mona nayo kuti no ati azachiwononga chirombocho, azachiwononganso chineneri chaboza, azawononganso ndi maufumu a dziko lino pamene akuti anakubwera. So pamene akuwononga zonsezi akhristu aku Thyatira azakhala ali pamodzi naye ndi ndani? Khristu Yesu akulamulira naye mwanjitana nawonso apezekanso ndodo. Ndingofotokoza yonche anthu amaonera mpira tima oyika wina iwo amanati ndi amene agonjetsa mweyo samasera ana zothana zanatu amene adagonjetsa ku Thyatira akhala mbali imodzi ya Khristu Yesu. Pamene Yesu akugonjetsa ndi kuwononga mafumu a dziko lino lapansi ndati iwo chifukwa ali mbali ya Yesu Khristu ndi chimodzimodzi iwo apasina ndodo anonge chani mafumu a dziko lino. Ndikhulupirira pamveke. Pamveka fundo. Okay, yabwino tubiririza. So which means that no tikamalika mauthenga nthawi tima yankhula very condemnatory za Khristu aku Thyatira, right? Onkhula ndoti monyoza motheratu mawu za Khristu aku Thyatira koma nthawi kuzanira kuti no pali lonjezo limene kupita kwa akhristu amene ali mu Catholic system, akhristu amene ali mu Orthodox system, ma systems amene anatuluka out of Catholicism koma anachisunga chikatolika chicha. Kuli lonjezo labwino kwa iwo kuti amene atagonjese zofoka zimene zili kumene koko ndithu akupezeka mu gulu la anthu opulumutsidwa pamene Yesu Khristu akutani akubwera. Mwanjirena amene sagonjesa system we ndati iwo zofoka zawo sanagonjese sazipekeza nawo mu gulu liti limene lili, right? Kusade analembanso zofoka zawo muthawanira video ya mpingo wa kusade kwano zimene analonjeza Yesu. Tiwerenge Chimuso 3 verse 4 ndi 5 analonjeza kuti na mpingo wa kusade. kumatu uli nawo mayina owerengeka msade amene sanadetse zovala zawo ndipo adzayenda ndi ine mzoyera chifukwa ali oyera. Verse 5. Iye amene alachika adzaveka motero zovala zoyera, ndipo sindidzafananiza ndithu dzina lake m'buku la moyo, ndipo sindidzafafanidza ndithu dzina lake m'buku la moyo, ndipo ndidzavomereza dzina lake pamaso pa Atate wanga ndi pamaso pa angelo ache. So tikamaona zimene zinalonjezedwa kwa mpingo wa Sade akuti sazafananiza mayina awo tu azavekedwa zovala zoyera. So tikaona bwinobwino ndi nthawi imodzi imene muchivumbuluso imene mayina azafufutisidwa. Tawerenga limene papa Chimuso 13 verse 7 ati yani. Ndipo anachipatsa icho kuchita nkhondo ndi oyera mtima ndi kuwalanga, ndipo anachipatsa ulamuliro kwa pa fuko lililonse ndi anthu ndi amanenedwe ndi mitundu, ndipo adzachitambira onse okukhala pa dziko amene dzina lawo silinalembedwa m'buku la moyo la Mwana Wankhosa pophedwa kuyambira makhazikitsidwe a dziko lapansi. So akuti akhristu amene anthu amene mayina awo sanalembedwe m'buku la moyo, right, azalambira chirombochi. Koma kumpingo wa Sade akuwauza kuti yani mayina anu sinzafafanizidwa m'buku la yani la moyo. So tikamaona malonso ena amene Mulungu anakamba kuza buku la moyo ndi nthawi ya chisautso cha chirombo, right? So akhristu aku Sade amene atagonjese muziwe ichi iwo akhristu aku Sade ndati ma Protestant organization achina Methodist, Baptist, Anglican, right, the rest of them, right, amene anatuluka mu chikatolika
amene adagonjeseso zofoka zakusade zimene Mungu Khristu anafotokozera agonjesa zimenezi akuti safananiza mabuku awo m'buku la chani la moyo, koma azavomereza dzina pamaso pa Atate mwanjenena ndi guluso la anthu otani opulumutsidwa, ndipo adzayima pa maso pa ndani pa Atate. Now tioneni kuti azayimadi pamaso pa Atate kufanana nati azavala zovala zarani zoyera. So tioneni Khristu akusadi akuzayima liti pamaso pa Atate. Tawerengera Chivumbulutso 7 verse 9 mpaka 14 ariyani. Zitatha izi ndinapenya, taonani khamu lalikulu loti palibe munthu anakhoza kuliwerenga kuchokera kwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi amanenero akuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa atavala zovala zoyera ndi makhwanta akanjeza m'manja mwawo. So anthu avala zovala zoyera imakayi pomwe anthu avala zovala zoyera 1 ayimaso pamaso pa ndani pa mpando wachifumu 2 awanda Akhristu amene agonjesa condition ya kusade zofoka za kusade azigonjesa ndipo anthuwa adusa muchisautso chosizi tonda ndi Akhristu amene akudusanso muchisautso chosizi. One of the groups of people amene adusa muchisautso chosizi ndi Akhristu sakusade, right? Tawiriza nato ya verse 13. Ndipo mmodzi wa akulu anayankha nanena ndi ine, iwo ovala zovala zoyera ndiwo anayi, ndipo achokera kuti. 14 Ndipo ndinati kwa iye, mbuye wanga mudziwa ndine. Ndipo anati kwa ine, iwo ndiwo akutuluka mchisautso chachikulu, ndipo anatsuka zovala zawo naziyeresa mwazi wa Mwana Wankhosa. So Akhristu akusade, right? There will be parts and parcel of the 144,000 akhalanso gulu la iwo amene adadusa mchisautso chosiriza azakhalanso mwa iwo amene azayime pamaso pa mpando wachifumu chifukwa agonjesa zofoka zawo, right? Nanga aku Laodikaya tinaona kale ampingo aku Laodikaya zofoka zawo anazifotokoza naye zambiri koma analonjeza kuti chani. Tiwerengeni Chivumbulutso 3 verse 21 mpingo aku Laodikaya analonjeza kuti chani. Tiwerengereni. Iye wakulakika adzampatsa akhale pansi ndi ine pa mpando wachifumu wanga, monga inenso ndinalakika, ndipo ndinakhala pansi ndi Atate wanga pa mpando wachifumu wake. So akumpinga ku Laodikaya anawuzidwa zofoka zake muthakana video imene inafotokoza zofoka zawo, right? Koma akuwuzidwa kuti mukangogonjesa ineyo muzakhala mpando wanga wachifumu monga inenso ndagonjesa tikukhala mpando wa Atate wanga achani wachifumu. So kumpingo wa Laodikaya anthu amene ali mu state imeneyi akuwafotokoza zimezi. Now zimezi zachitika liti? Chivumbulutso 20 verse 4 tawerengeni imenepo kuti chani. Ndipo ndinaona mipando yachifumu ndipo anakhala pamenepo, ndipo anawapatsa chiweruzo. Ndipo ndinaona mizimu ya iwo amene adawadula khosi chifukwa cha umboni wa Yesu ndi chifukwa cha mawu a Mulungu, ndi iwo amene sanalambira chirombo kapena fano lake, nalandira lembo pa mphumi ndi pa dzanja lawo, ndipo anakhala ndi moyo nachita ufumu pamodzi ndi Khristu zaka 1,000. So mapaona amenepa ati anthu akhala pachani. Anthuwa akuti uku ni nthawi imene anthu a Mulungu ali kumwamba zaka 1,000, right? So anaona mipando yachani yachifumu pachani atakugonjesa okhanda amene azakhale pa mpando wake. So apa ni mpando yachani mipando yachifumu mwanjirena akukhala pamalo amene Yesu Khristu akulamulira, right? Ndipo ati anapasa chiweruzo ndipo anaona iwo
atadulira mikhosi miyoyo yawo na mizimu yawo kapena miyoyo yawo anadulira mikhosi chifukwa chani chombona Yesu Khristu chifukwa mawu a Mulungu iwo amene sanalandire yani chilombo mwanjira a Khristu aku Laodikaya adusaso muchisawaso chosiriza akhristu amene atagonjese condition zofoka za ku Laodikaya amene salambiranso fano la chilombo, right? Salandiranso lemba la chilombo koma ambiri mwayo azaphedwa, right? Koma si mapeto ake azaukitsidwa kuti lonjezano kwa iwo likwaniritsidwe kuti akakhale pa mpando wake wa Yesu Khristu monga ngati Yesu. So tikuona tuno ma condition onse atatu sizokuti Laodikaya ali condemned, zoti Thyatira ali condemned completely, sizoti Sarde ali condemned completely. Pali chiyembekezo kwa Khristu akupembedza muzimu ndi choonadi kuma systems amene awa Khristu akufunika awakoke anthu awa kuti akagonjese zofoka zimene zili kuma systems amene awa. Ndikuona pakubwera chiseko cha ku Philadelphia. Okay? Ababa ndi chifukwa chake kuli chiseko cha ku Philadelphia. Teno akhristu akakakamira kukhala beko la Laodikaya, akakakamira kukhala ku Sarde, akakakamira kukhala ku Thyatira, aphalekana ndi machimo ake, right? Ndikuona pali chiseko chimusofovesana kuti yani zitatha izi zinapeza pakhomo lotsekuka mwamba, ndipo taona pakhomo lotsekuka mwamba, ndipo mawu oyamba ndinawamva ngati lipenga ngati lipenga lakulankhula ndi iye anati, kwera kuno ndipo ndidzakuonetsa zimene ziyenera kuchitika mtsogolo. So tikaona chiseko chimene chinasekulidwa mu chapter 3 kumpingo wa Philadelphia ndi chiseko chimene Yohane anaona, right? So Yohane anaona chiseko chino amene tuyamba mu chapter 4 ndi 5 mapitirao. So tuona ndoti mwezi wa mawa awasina ngati khala tukuzukuta za Philadelphia, right? Tona tuno chiseko chimene yasekulidwa kwa Philadelphia ndi chiseko chimene Yohane anaona ndi option imene Mulungu akuwapasa anthu ake kuti akaone zimene zili kuyenera kuchitika msogolomo. So akhristu aku Philadelphia ndi akhristu amene akuzindikira za nthawi maulosi zimene zikuyenera kuchitika. So akhristu akufunika achoke kuti Sarde, Thyatira, Laodikaya alowe pa chiseko chimene chichi kuti akaone zinsinsi zake za Mulungu, akaone chimene Khristu wakonzesera iwo, right? So tizaona kuti zimene anaona Yohane ndi zimene akhristu aku Philadelphia akufunika nani akhazikike. So tikamakamba za chiseko khomo Yohane 10 verse 12 yani koma iye okay Yohane 10 verse 1 yani inde ndinena ndi inu iye wosalowa nkhola la nkhosa pa khomo koma akwera kwina iyeyo ndiye wakuba ndi wolanda, right? So yes anafotokoza verse 2 no koma iye wakulowera pa khomo ndiye m'busa wa nkhosa, right? Verse 7 chifukwa chake Yesu ananenaso nawo inde ndinena ndi inu ine ndine khomo la nkhosa. So khomo limene lili losekuliratu ndi experience imene lupeza mwa Yesu Khristu, experience ya kumapeto nthawi kuti tikazindikire zimene zili nkudza koma osadongozindikira zimene zili nkudza koma kukalowamo. Tinawerenga kale Machitidwe 14 verse 7 verse 27 kuti khomo linasekulira chikhulupiriro koma khomo limene kusekulira kwa ife ndi khomo la tsiku la chitetezero. So tiziona zimene. So Efeso 4 verse 13 akuti yani kufikira ife tonse tikafikira ku umodzi. Atawerengani Efeso 4 verse 13 tawerenga nene kufikira ife tonse tikafikira ku umodzi wa chikhulupiriro ndi mwachizindikiritso cha mwana wa Mulungu, kwa munthu wamngwiro wa msinkhu wa chidzalo cha Khristu. So tonse akhristu onse amapeto nthawi afikira ku umodzi wa chikhulupiriro. Chikhulupiriro chimadza powerenga mawu simanjirena mawu amene tizakhale okhulupirira amodzi ndi chizindikiritso ya ndani
cha mwana wa Mulungu. Paja Yesu ndiye mwala wa pangodya, akhristu onse azazindikira kuna no mwala wa pangodya ndi Khristu. China ichonse chimene iwo ali ndicho cha Khristu. Akhristu akamba kumuyang'anisa Khristu kuti he is the all in all, pamenepo tizakhala ndi chikhulupiriro chimodzi, ndeti tizakhala munthu wangwiro ndi kukula kufika ku msinkhu wa chidzalo cha Khristu. Pamenepo ndeti Philadelphia yatani yatheka. So tiona nawo tino pali zambiri zimene ndakakamba koma for now titere panopa. So Philadelphia sizoti tamalizirapo mpayani, pali zina zimene tifunika tizizukute limonga limene anafunsira sister wathu. Tikhala ndi special time after 5th week tizazukuta ndithu zokhudza ziseko ndi zina zotero. Of course zinazipanga ma-studies ambuyo komano tipanga phunziro limodzi limene lidalumikize zonse pakamodzi. Tipemphere pamene tikuseka. Tipemphere Ambuye pathokoza mapadera pa chisomo chimene mwatipasa pa zambiri zimene ndafotokoza. Pemphani mukapitirize kusimikiza choonadi chanu kati mwa anthu anu, mukapangitse kuti akamve zokuyazo ndi kuzisunga. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera, amen.